Muan. Hong kik a kimawl te ket leh, sia siam maw kon chin. Na pong hun min sia mawl maw ngu ta na. Dawr va hoh zuan ni la. Saya. Hiai chu a khelam leh a dik ve. Muan leng hong hak mai le. Mah ve. Hong pai ta ve le gei na. Hong pai ta maw Muan. Pa ko ho di ki sa sai nang ma. U silam. Kin la nei nga na la ma mai le ma. John. Singpi ma lon koi u. Oh, man la de. Tama tama zua. Ka kina, ka ba kuan te dong wan. Ya. Good morning. Morning, Joe. Zan lam a ka bill na na bawl zou ta em chih hong kan zou leh maw. Nang bill chu kha mu chu ka na mu ngei a. Hileh tutan bangmah koih man nailou leh tulai buai thei lou nga. Hong nawh dan leh zaw gek kia maw. Thu dan hong kan him ka ye kin wa leh khol te na man na hon sa leh chi. Ai, tham. Sire, te ku la no. Bangmah khol lou ya. Ti na leh, ka man hun ka leh. Ole. Mi u chi ke, kimawl sak maimai mi naupang ho. Eh, ka lawmpa Lal damlou ve di chi sim. Ah, bang chia? Bang chi, ken thei chiang lou. Zan a lawi khat in na buang chi. Chia damlou ahi leh kou leh ka hong zual kei dia. Mani va hoh zual lou. Oh, poi lou, hi leh sawt om kei ni aw. Ngai hong maw? Hong lut tong tu a. Ne Lal, bang na chi ta, na hoih deuh hia? Hoih la ta. Gintaksan na hoih zaw kipahhuai hai. Hoih la ta mai, nang ve kipahhuai na nang tel la. Ni ni bang chang kiton khawm hau. Hua, U Muan toh kituak kha ngau chia. On di lem chin. Ka thei phe tuang hua su kou leh hua di sa. Buai pi piang hua di lem chin a maw. Buai lou ya zenzen. Muan, kei ta mai na. Chi leh kon na paisan phot di aw. Aw, na bi ka ne la. Oh. Nan ko kon le la. Nang ve kipahhuai na nang tel la. Nang pa aw. Ne ki kon nam sek lai di aw. Ye aw. Nang a din chi simsim mai le la. Bei mai diam. Choi, mo za ta thoi deuh ai deuh. Na ti kipiak dan hong kha. Huai bang chok chiang a yong thang ziak a, i mo yan so. Hi lou, a nu kha, u leh sam thei vai. Nang khan so. Eh, chi chu a kiang a om hiam maw. Om mah ve, hong lut aw. Eh, Siam, nang ana hia? Aw, tu ne, kipahhuai ne tu. Aw, nou te om lou hia? Om mah e. Muan, Muan nou. Nou Siam hong pawt hong pai aw. Siam hong pawt maw? Na bang e tulai? Hong pawt, pawt kichi a nou la hong ngei lou chi na. Dan ta leh hong pawt kei. Eh, hia, ni te singpi sim ka va hoh ve kua ka hia. Te ka ki dia. Muan, singpi na va bawl diam nou Siam a di? Eh, bawl buai si ngai zenzen tha ki. Eh, zenzen lou e, singpi bek na dawn kei diam Muan, na bawl aw, nou Siam singpi di. Ngai tha lou ya. Tulai na hong bang na e, office lam buai hia? Buai kisa mai nge. Bill bawl di chih mah la tam in chin tulai. Na pau a leh zom ya kon zou chia thei kei a. Oh, huai kha gen ei mah ve. Kon kimuang lou dan kha in chin. Hihsak thei teitei leh teh kipahhuai di dan hi ve maw. Kon zou nai ka ka. Are non bawl teitei kipahhuai na mai zi ne singpi du a, singpi du ma hong pawt mah ka bang. Eh, zenzen lou a singpi na na dawn kei da. Buai hong pai ei na lum ta di a. Na lum di. Ka na lum di wa, na tantan uh, na pe tantan uh hong pawt na. Te na mang kha ba na na buai. Ehe. Bapa leh na i mu nai lou i ve leh. Kua hong pawt? Huai Siampu. Kua Siampu pa? Huai PWD office a AE pa kha. Oh. Ni maw. Bill khong leh, zan lam a ka va kan a leh. Kon na bawlsak pah ta di chi bang a chi dia hoi. I naunu a de deihsak lou mawk hi veng aw. Nang bang na chi ngai diam a. Bang i se ka muan tulai? Tulai sim, exam na sim ta in chin maw. Yon mu muai sak leh muan nang leh, mi teng na mel bang hoih deuhdeuh a. Kamsiam a ni te. As. Ka lungsim tengteng gen di chi ding. Gen di hau mahmah liang a. I ti la dia kha sau pian a mu khol ka ka muan. Kum chi company kisak le hun vang um bi hun la ki. Ai, bi khon tam le na pai phut le ngai ki ma. Tulai ve na kin nge. Tulai zo ya. Na pai ni ma ki mu zel ni, ki mu zel ki ya mo. Oh, sa le mangpha. Hong kai leh hoih ding chia. Hong kai thou mah lou ding maw. Dam ta mai thei maw. Sawt sim ta hia. Ha. Na tung bai nau che le no. Tung bai kha zen zen. Na dam siang ta ni no. Dam siang. Nong ve le bang chu kidam siang pah mai. Eh, ve zak le chu ma. No hon mu le chu dam pah la. Kang siang siang. Ka dam pai de mo? Pai de na. Here, the constitution can be divided into different parts, part 1, part 2, part 3, and part 4, like that. Eh, hong pai ta maw? Nang na ngak maw, na zoh na sawt ta hia? Sawt, sim ta ka wa chu. Nang na ngak mah le maw. Kou lou hiai lam pai ka sawm maw. Hiai lam pai tou le la. Hiai lam pai tou le la. Kou ka hih diam lai hi maw hiai lam. Chi kikhen mai ngai di ka tu ni kou le hiai lam pai na. Chi le la o. Sungte kiang va gen phot le la, hiai chi. Lekhabu khong le va koih phot ngal kei dia. Loi ken na la la di ken inn lam ah kon gen khin ta. Pai kuan ni. Hon hehsan zenzen de. Pa, hiai thak lou le hia? Hong pai ang na chelal. Koi a hoih. College kai tawm na leng tu tantan. Nuam te tik na pang sa. Piang ai nong gen lou hia? Kuaman bangmah hong gen kei. Na nu na thei diam ah? Kei kiang a zong hong gen mai. I bel hichi tantan om ding kon gingta kei a. Ka na phat pha. Bangmah tuak lai sim o. Pawt pawt kei lou mihai, lai sim na ut leh. Nu leh pa thu mang leh te hun mai. Kimboi, tui va suak o. Bang chi bang puan na ke. Ka ut dandan. Ka ya oi ya. Bangzah. Bang yo. Toothbrush ka mangngilh ka chi. Nge, puan a ni guang tel dia. Ah, guang ve. Nge, thingpu mai no, tam puak le ngai tu mo. Mai ni. A dar pen na guang e lal. Ha. Yang bang i do kim lo di. Kim tai lou ya. Hilou maw na. Kim mai. Sum le tam hon kinawlsia zou kei a. A poimoh le. A ni tia khong le. A dangdang a nan tai mai di maw. Huai zam zaw lunghimoh ngai. Lunghimoh. Lou chi zong kei na. A poimoh le na tai mai leu te maw. Tai kei na na. Na khat khong tuak phut le maw. Tai mah ni. Pai di na nu le. Um nai nei di ua. Hiang ko dun la. Yung ua. Lei leh van leh sunga thil om tengteng siam ka Toupa uh. Kei leitung khosakna ngaihtuah ziakin a zin khe ding ka hita. Niteng sunkal zankal thu a ka zi ka tate mu phalou ding ka hih manin, amau khosak ding dan leh a hinna tengteng uh tuni'n na khut ah kon kemsak hi. Damtaka ka nate ka va zoh khit chiang a kong kimuh nawnna ding a, kei leh ka zi ka tate leng hon ompih inla, damtakin a hon kimu tuah nawn in chi'n, ka khelhna tengteng ngaihdamna toh ka Toupa Jesu Khrist min in na kiang kong thum uhi. Amen. Pa, hong puak teitei no. Puan nak maw? A hoih a hoih kon puak di dandan. Oi le. Chibai ni ua. Puan a dang puak di kai ka. Lele. Iyo. Pathian i muang dia, thumna kithei tuah dia maw. Taktan kimu nawn mai di. Pai ua le. Mangpha ua. Pai. Lele. Lele, kuman ho eh. Ngol mo ana tu o. Ole, ana tu de. Tu ke te de nam de. Sum kia le ti kiu. Cheng som sok ta nei. Ka hek keu na na pot keu le. Pot a. Koi lam hoih dia? Ya. Muan ten a va pawt ni, Muan nou ten. Ngai tin va hoih sa lei lou maw. Ngai tin zan ni ta le pawt khin vui vui. Tun ta, tuni chu, tun le Muan nou ten va hoih mai ni aw. Sa ta thuai lou dia. Mai sa ta thuai kei, huai khem khem. Ma na kai ngam le ya. Kai ngam di ken ma ka kai di. Muan nou ten va hoih ni. Koi lou de. Na lut masa, na lut masa taktak di aw. Lut masa di, lut masa di. Lut masa ngam lou di dan a chu. Ma kai le Muan. Kai do. Muan. Eh, ui do. Ui nei zen zen na. Tiam lou, pawt li ko. Chi kong na ho pui maw. Na sum te om lou di thei mah so ka maw. Ka bel pawt sunsun singpi ka lawm den a tu no. Singpi ngai kei tui suak zo. A ko lawm kei dia. Tui dawn zo ni. Ngai kei, ngai kei. Na taktak hia. Tui en suak zo. Ka sa bel le na om. Lang kipahhuai ka. Eh, nou kuate? Muan nou lawmte. Muan nou lawmte. Eh, kha zil khawm neu hia? College ka kai khawm uh. Lekha hoihtakin sim leng. Nou lam lua lua lehkha sim lou chia vak na na zat lou chu lou le, Muan le lehkha sim ka chi a. Nou le lehkha sim, ka sim le zen hon, bi hon hon ol si lou, mai mai sang na. Ka na pai lua le. Ale, he, nan la ko no boy te. Ale. No boy ti ko le sa le. Siam, lama, boy ba ni. Ka na pai phot di bo. Hon zia ke hi dong deuh a ti. Hun le. Aya. Pai phot di. Ni kum ni ve. Lak lou va hi be sek nai no, Siam. As, di, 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 khop. Muan na pian to. Muan. Yo, lawmte na lawmte le. Lehkha sim te ka sawl hi, ana le sim la. Ka tun sim u. Palian, nang tanu mi a hoih tak ni te maw. Huchi a. Yes. Maban te ni sa ya. Kong ye ke da, ne sa le kinai sim ti le maw. Tham e, tham e. Pia khong ma na di photo na. Yes, tham e. Ka tanu chu, hei, khole na ngai hi. Ket. As, han lim na wai na. Pa wai na wai chi til ha wai tha lou ya. Nang tu pen pen. Nou sia ka, bil khong le kila thian ke chu. Pan bang lou bil ka. Mama na le, din ai gen sa mama na. Kinai siam ki di ba. As. Palian ki nasep di le ni ngai lo ke. Do, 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 di, ko, ko, as, na, ki, don, don khin. Kham, te, te, yo. Nga na kai. Ka hi diam nai bo. Ai le kong khan yo. Na khe wai mo lo lo. Na fuk lou ka sa ngut dan ken le. Min va pua ta pai da mi sawl chi min. Ken i hoh ngal ngal le chu. Pawt khiak pi le ka chi a khat ve le. Ai leu cha pawt pi di le chi le chu kikhial nai lou pi ka sam leng sam thei di ke ve. A pa la en ve. Tina siam pu to. Dawn un chin kham sim mai thei in maw. Va sam ve le maw. Ken huai zan lam a kon ngak na mun a kon ngak di aw. Ka va sam di aw. La le. Hong pai di. Hong pai di, ya. Hong tu di. Bang va chi om mi la ka. Pai dia so lian kho va om mo no. Khang. Pai di non sol kho na chi ua la bang ki dan a le. Hi chom non keu na tua ban. Na pawt uleh leh maw omdan hoih na om di ua maw, mi toh kituak in na om di ua. Mi huat thu khong va gen lou di, hoihtaka om di. Nungak hel leh, mahni dinmun toh kituak mi hel di. Pawngpaw hel zuzut di lou, banah bawh phei zuzut di lou. Huai banah an lehkha bon khak a. Hoihtaka om di bon ding hi'n chin, huai chiah kei dam theihlouh toh. Tu ka om nuam lou gige om ing a. Hon sulung ding kei thei leh ka hoih zan ei ve. Hichi nawn kei na tua ban zong. Tuni a ka pa hon chih kha heh kei un aw. Lungdum diam ka chih toh a khong khimkhim. Hilou maw, aman a kham chiang a, a ut ut ken in chin. Huai thu zak in tam lah mai. Kisuang lah huai lua. U Muan in a ngaihsiam lou di ka lau dan. Zenzen kuaman ngaisiam lou, zenzen liau a khong. Ei leh siam then de a, mi hi lei bile. Huchia na ngaihsiam ua leh chu hang ka lou. Eh, ana buai chin au chia le. Inn sung ding le na hei lam na ma. Inn kong ka na ha ni do. Tua, tua chia. Na gari a thak la, a bang a na lei thak ai di e. Ka lei thak loi nim nem mai. Pai ya. Ba wai. Wan bom lo ya. Om ma ko de na ni u sim ya. I mu wan de o. Bual tuk tua maw. Ken gam lo na. Tua na tua na tua. Kan sam ni. Muanpa, siam hong e, yang ko. Oh. Eh, siam hong maw. Hong zel. Bang ki sim e? Bang ki sim ke. Hong tuan na kai. Muan lou tiam lou ya. Hong mah lou ya. Ni tiam lou. Muan lou hong mah lou maw. Gen ngai te na, bo di chia kuan hi be o. Hong pai hang non gen te, hong pai pai in te. Hong pai zo hun ta hia. Hong pai dik ta kha di siam na na ngak lai na na tu lai na. Hong pai pa ma ama in te. Hi khovel kia buai tai bo. Ama zo. No, bo non ti sim leu chin le. Kei a hual lel pai va den na, a lawm lal ke khong ta nuam takin kholai mu ve ngo. Lal te khong mi hampha e ve va. Lal e, kua lal maw? Sian lal e kei dia. Koi a vok nei oi. Zuau i ve, kua tang ba ve na ba. Ban cha ka si da lo, au ni ke. Na mel le pe ti ve ma. Pate thugenna chu ngaihtuah peuh ding. Hiai na le no. Tangval toh ka pawt e. Tangval le non ngai le, inn khong hong pawl na kei diu hia. Bang kholak a ka zong sese uh e. Na. Tangval le na hon ngai le, inn a hong pawt diu a, inn khong na om hiat hiat leu chu. Tangval bang na ngai le, nou siam te bang khong deuh khong le na en ngam kei diu hia. Nou a di mah a, hian gen ei mu kuamah a di lou, nou a di hin chin maw. A theihsiam mahmah pu dei ve. Nou siam te khong bang sepna bang la muang khin ta, nou nopsakna di mah hin chin. Inn veng khenkhat te khong na en dia zan khong mah le antan. Kidohna di bang le mu lou a antan khong bang inn a hong nget maimah uh thei lou maw. Na khong bang na pilvang luat ding hi. Pilna khong le na ngai khe deuh di ua, nou nopsakna di mahmah hi ka ngaihtuah. Ka thei hiam ua, mang mahmah in maw. Siampu la na hia? Koi siang lou in hia, lo dai a. Kei ngaihtuah tam mahmah lawm. Bangzah na dawn tam? Thawl khat chauh maw. Nang dawn lai di a, bang a. Kei ngaihtuahna dik mahmah e Lian. Kei buai siai ta ve maw. Bang ngaihdan, te leh bang sim na hia? Ngaihzawng na nei hi a nang? Nei lou ve maw. Kei ngaihzawng ka dam sung a khat ka hawi din chen huai midang in hon tui din kei tang lou ka zong kham lua. Koi? Na thei kha di ua. Chian lal. Oh, a thei lua. Khatvei ka buak zek pau ka hia. Kha ngei maw? Va kha a lu leh tuam lai di. Eh, zu thawl khat pi lai maw. Dawn di. Oh, ken. Non panpih di ve maw. Eh, panpih lou di. Huai lam pang chu bangmah lau kou. Zu ei pe. Chauh um leng leh. Sorry. Nang bang hia nang ngaihdan? Eh, na tu tu, ma kai mai di. Tang nop lam pang te. Eh, mi ngai ta la. Hun di ko. Oh. Hun, hun. Eh, don. Eh, hong pai ta nei maw. Gimchin a chia. Singpi kon bawl ngal dia. Singpi ka dawn tam, na tanu nang su long kham gawp e. Mawk mawk kei bang dia kei nei ta. Mawk mawk si. Tuni a siampu deuh kei se ka bawl leh. Lau, chia lau toh, sau pi leh tung dai ve leh. Inn a om a, tate gamtatna, nu leh mah thei lua. Bang hi, bang hom leh oi. Kei kia nang ngoh theih nang ziom mawk di hia nang leh. Ngoh theih lou ziom di hia, no, a thei tu di nei leh, i office kai hang a, inn a om mal lou nga. Pasal kholai va ka leh, nek di. Sum khong kizong a, huai khong kingaihtuah ngal lou sa lou maw. Na ne kholak na pawt pawt a, i voi zan chiang khong in, zu kham khong a. I chi ve leh pasal kholai pawt a leh. Nek di zong hi chi ve, sum zong hi chi ve. Eh, nang pa piangsan. Muante khong, nang a di buai lou lou, phal te mahmah lou te ve. Ama di ka chi sa om. Tu ban, hong si buai lou ni him kio. Ka tak lam a lam kawk lou, ka mei lam a kon kawk hei chi kio. Pawt lou, ku leh, kin tak na, you bloody. A pawt leh hong pawt nawn hei. Bastard. Muan. Muan hon sulung tham lou mahmah nei ve. Na neu lai hon kipahpih mahmah nga tua. Hong nung leh tua leh, nang chi lawm lawm te. Nou siam tung a leh, chil kei ve. Chia lau te khong toh, kitiang na sin bang ne bang chi khong sak suam ne. Ani ka fix lou chauh hi chi, thei lou ngai a. Na nu leh gen lou maw. Hon dawng ve. Bangchi lungsim pu mawngmawng na hia, pau thei lou maw. A lungsim dawm khel lan, dawm khel a teng koimah leh khawk. Pawt kithei kei, college leh kai pen te. Ngai leh, ang zon kithei ngam pen te, ama ziak a khel a te leh kithei. Hia. A lungsim dawm khel lan. Hi la hon dawng ut mawngmawng lou hon sim maw hiam thei khang. Muan, na pa gen ken kha na thei maw? Thei hia? Nei chih hetlou hi na pa'n kha nang deihsak a maw? Hichibang a thu hon hilhna te kha, a hon taina te kha na theihsiam ding, a hon it lua ziak a hon chih hi chin maw? Nu, ken ka itna U Lal ka pe khin ta. U Siamte neih zoh ziakin ken ka it thei kei di. Huchia na chih chu diklou ei ve. Na ngaihtuah khial mahmah di. U Siam toh kiteng di na chi uh. Ka hi thei kei di nu. Amah toh ka kiteng sangin ka si zaw di. Kei chu ka hi thei kei. Nang thu kia na deih leh chu, i khial nei leh, i kha ngaihtuah, i ngaihtuah a. Nu, non hehpih ua, ka kipahna di taktak na deih ua leh, U Siam toh kiteng sak kei ua. Amah toh kiteng leh kei kipak ngeilou di. Huchibang na chih di hilou. Na pa'n hiai thute za leh nak khelou tel di. A gen leh gen kha nawn ken nan. Na U Siam toh kiteng din kingaihtuah inla. Na U Siam toh kiteng din a kisak ngeingei di. A gen leh gen kha nawn ken, na pa hehlou tel di hi chih kha. Hi no. Dak 9 lam maw na ding ta, zan sawtpi thei ve le. Lungta ni aw. Lungta ni. Pa le, mu suak thei ve le. Sawmten theilou di maw? Theilou. Theilou zong na tailou di hiam? Tai thou mah. Mohan. Siampu na nei zong ngal a, sawmten non deihsak lua ua. Venchen a taisan kha mai ni. Nei zongin sawmten non deihsak lua lou. Ni deih ken amau bang hih thei uai ta. Lung kipak sak ma. Na it taktak te adin kipahhuai chin na, non it taktak leh na kipahhuai lou di dan hi. Hon it taktak lou in tuate ka gen dia hia? Chia leh nang non it taktak lou ziak a na gen hia leh tuate? Ken chu kon it ua, ken chu sih tanpha din nang a dingin om di ka na kichiam hiam. Nang lou in zaw kei adin hiai leitung a kei hin man omlou ni. Nang non taisan di kei ahi ta lou. Taisan di kei no. Nang leh aw. Tua thugente pel lou di non chiam ngam diam maw? Nang la. nau la. Damdawi leh ka sawl hi ve aw. Are hong hoh zou di leh chin hoih di a maw, tuni bang. Hoih lou di hia, uap di a hoih a hoih hi ve aw, ka heh te. Ei le, ei le, tak tak nai pe sing ko, sing di hau le. Pau a hi ki pa na. An nei fu dua ka chi. Nei ni wa. Nang zo zo sa nei wa. Nei ve le maw. Na le te ta ve. Chu o ni ke dia. Ulai, ulai. Nu lam lo pa kina. Damdawi na mai kha. Ka na pai tou diu. No. Ano mino ke ka ba so. Si de. Nang a tapa na hia? Oh, tua a gilpi bang in chin operation kina kina bawl di, damdawi na deih di aw. Hei, kina kina hon tawi aw. Na sam sil di chi lou maw, koi ken ka na hih dia maw. Na pan dan nga la di na kisam e maw, ka na hih. Te kai lou, tu ne lou di kha. Shillong lam khong, koi lam lam hiam a vak vel maimai sawm kei ua hia. Gym zual di ka sawm maimai ua hi, thupi kei vak maimai hi. Na tu siam, kong kisa diu. Siam tu, patin na kong kisa zual, zual diu. Zo nai lou maw? Zo ta mai. Maw na man lai dia. Ma nga lai ve aw. Na tu. Nu khualzin di chi na le. Hong ki kha le. Hoi dia, chia, hou le nan hou ut kei ua ki. Ana pawt kei la hoi di ko. Muan a ka hia, hai a. Dam tan ki mu dia, mangpha ua. Ahi le la, oh. Hai, nop si mahmah e. Nop si mahmah e. Boi, boi damdawi tang tu maw. Ngan pe mah di le. Nu, ka pa leh kha tan ka hilh aw. Pai pai chi te. Ta mai boi. Ke an gen dan ina. Tu kut zoi ta hia boi na chi tu kha tan nia in te. Mani le boi kei tu ka bat tou zel le. Sawt hun dampi hi le ka bang tia. Na nau toh. Takin a om un lan. Na nau nit chiang in lan. Ompih na neih pan dong in a. Huai kan zaw gen theih ka nei kei. Huai lam thu zaw gen lai da nu. Dam na ti. Boi, gimhuai na mai zen e. Na koi mun tak na nu? Ka natna le om kei, gen theih lou la ka nat louhna dong kei. Tekte na mu hia? Hia na lekha di om ei. Kua va ni boi. Lale, na nga di hi. Boi, i nu nam ti zon no. O pam ka ba zon di. Di bang khenna dingin kol ni. Lu gim ngai ve. Doctor va sam kei ngai. Oh. Kimboi! Kim, ken na puannak di khong maw, na khedap di khong, na muza di khong, tam a tam puak kei ve. Pa, ka nu damlou ve. Damlou ve? Bangchi a? Bangchi damlou a? Dim. Hak di. Yong tung kei ve. Bangchi mai mau ei, Dim. Nu! Nu! Sun ni tum in mui khua hong zing e. I lawm vualte in nu nuam lai tual leng diam diam ua. Kei ka tun ngai in nau bang ka ve. Zan khua hong sawt mai mit ken sing maw. Lai hun tung pan tun huai lou ding ka tuaite ka et chiangin. Lawm tung ka kham luluan in kawm. Ngilmang ka tun kum sawt di ve hi zong. Khat tang zal in kong phal lou tu lou. A ngaihna bang hong sia lai ken ngil thei kei ve. Na zal a mun dai e zan khua sawt. Tui kisiang lung hiauhiau tawh na zal a mun ka et chiangin. Ka luan hi tui bangin a phul hi. Na zal a pan tun hong thou in. Chin kong sam zong thiam mang sin tu chiam sa kipel thei lou. Mangpha chi mai ni tu lou mangpha. Ngilmang ka tun kum sawt di ve hi zong. Khat tang zal in kong phal lou tu lou. A ngaihna bang hong sia lai ken ngil thei kei ve. Nuam na sa zel hia? Nuam thou. Nuam na sa mah di maw? Bang ziak kei ta. Chiam tel zel na tangval dang toh kual zin i ve zin. Ken maw? Bang i ka chiam ka pel na. He, bang siampelna chi lailai. Na zungbuh piak leh letter piakte siampelna sim lou maw? Ken zungbuh leh letter ka pe ngei sam a. Huchi chu U Siam thu bawl hi gete ve maw Muan. Hi di bui lal tua koi a ma. Na koihna om, nang hon a ngak hi gei ve man chu. Ngai, U Muan thu gen ka theisiam kei, bang a hon gen di. U Muan, U Lalen na sihsan tai. Bang e? U Lalen sihsan. Ngai, pai ni. Pai, pai ni, pai, pai ni, pai. Lungmuang.